I thank God for blessing me today. Nam ndibe khona phakathi kwabangcwele. Amen. Tibulisa ke the host, Brother Skhathi, every man and woman of God. Tibulisa egameni lika Yesu. Amen. I understand sekusile and sekusozelo. Amen. Kodwa ke ngicela uncome noba intoni esashiyekileyo enhle kulo muntu secaleni kwakho. Noba intoni eshiyekileyo. Khona nomini. They understand. Amen. Particularly brother ngicela bakhe bajonge ngokuba uzawulunga novume ecamka lo muntu. Amen. Lelo naxesha eli bazalwane ngokwenyaniso kufanele uba sibonana ngalo xa singakatshati. Amen. Umazi uba lo muntu xa esozela unje, xa ibeyikhaphi seyiphelile unje. Amen. Ngoba ndiqala ubona abanye bene-eyebags ibanjwa mos yi-eyelid laa nto. Ngoku silile kathathu kwabashumayeli beneshumayeli apha sesilile kathathu. Amen. Khawuncome mani loo nto ibonayo ishekileyo intle, khawuyincome phetheni kwakho. Sese uche ekhonto Jesu bevute moyeni oma beyiswa
ndizawufana ne-dessert, main course zonke sezityiwe ne-drink zazo. Ndizawuba i-dessert nje mna then sibe sesiphuma. Amen. Ndiyabulela uba ndingumuntu wokugqibela ozawukwazi noko ulilalisa. Seseske sithathwa ke siyofaka ezimotweni ngeli xesha sileleyo. NgoHebrews chapter 12 verse 14 uthi apha ku-King James, follow peace with all men and holiness, without which no man shall see the Lord. Ndiyacinga uba ithi phaa esiXhoseni, phuthumani uxolo nabo bonke abantu nobungcwele, akukho namnye onothi ayibone inkosi engenabo bona. Amen. Amen. Phuthumani uxolo nabo bonke nobungcwele, akukho namnye onothi ayibone inkosi engenabo bona. Title message yam namhlanje ithi holiness, just holiness. Amen. Many things are said, ndishunyayeziwe, ndashumayezeka. Amen. To the point that bendicinga uba andizowasashumayela, kodwa there is no servant greater than his master. Amen. Ndiyacela ke bazalwane bear with me, ndigqibelele kufutheni kule ndawo kuyo. Amen. Ndiphelele ngoku, but noba ndimlophelayo. Is that right? Okay. Ndifuna uqala kwindawo ethi the strength of a pastor is not his congregation. Amandla kamfundisi ayilobandla elikhulu alikhokhelayo, kodwa lilizwi alivileyo. Okwesibini, kweli xesha lethu siye siphazame, senze impazamo enkulu yokucinga fama umoya ingcwele umoya ingcwele uba active xa sisiwa phansi, silila kuyi-chaos apha endlini. It's not always the case. The sign of the presence of the Holy Spirit is the change of heart. Not the falling, the crying, and tongues. Ubuya jonga le ndawo sithi evidence iku chapter 2 ezenzo sithi umoya ingcwele uhlile bathethe tongues. Ubuya qwalasela is speaking of tongues yi-gift, kodwa change of heart yi-character. And ukubujonga chapter 13 from 1, 2 and 3 ka 1 Corinthians uzawuva isithi tongues will cease, prophecies will stop, yet